Нисек журналдарға яҙылырбыҙ икән тип. Эйе шул. Һеҙ нимә бушҡа аптырашып ултырағыҙ? Хәҙер бит интернет заманы. Газет-журналдарға интернет аша ла яҙылып була. Апай, ә нисек? Аманаттың сайтына инһәң, унда барыһы ла өйрәтелгән. Интернет аша яҙылһаң, хатта хаҡы осһоҙораҡ та була. Карантин ваҡыты тип бушҡа бойоғоп ултырмайбыҙ. Аманатҡа яҙылабыҙ,